Hello everyone, I hope jotono kaham nongna. Tini one of the most demanding topic, that is calendar. Calendar chapter solve khailayano. So I would request jotono khata kolom twi achukdi, kyunki khaina thangkha khe kwbangma swrwngjaknai, kwbangma informations manano, amo note down khaina rwgya hwnkha hwnkhe kun phano bujiglak and execute kaisa phano khai manglak. Bujikha? So ani duty to sudu nongno sai simi thanani ya, nongno yak bai khuk bai on the spot clear khai, doubt clear khainani. Thik hai? So calendar chapter phainai bwskangni chini forest, TPC, SSC, IBPS, SBI, RRB, railway ya phir any competitive exam o calendar ni questions phai tongo, saimanna. Not only that, chwng calendar bai chwng present date rogo ba particular any date rogo chwng twma bar rogo on the spot karing lainani pura practice khailaina tabuk. So thik hai. So tabuk class shuru khaikha, khata kolom twi achuk baidi. Thik hai. So calendar khaina swkang koyekta je basic fact kuisa koyekta muitu narwkna nangnai. Calendar khaina thangkhe to chwng oro year mano. Thik hai, year koi prokar tong ba how many types of year nukjak. Kaisa hwnkha hwnkhe chini leap year. Thik hai, tei kaisa hwnkha hwnkhe ordinary year. Thik hai, hwnkhe leap year tamno hin, ordinary year tamno hin, omo kisa buji nagradi, thereafter chwng tei clear khainai. Leap year bobno hin, jen jeni, jesphano je year, bini last o je number tongo, let's say 2024. Mo chwng nugwi nai sai manangnai bo leap year da na ordinary year. Bujikha? Jaise ki 2025, 2026, something like that, 2027. These are the ordinary year. Mo wngkha 2020, mo wngkha leap year. Bahai khe sai mannai kaisa year leap year da na ordinary year? By just looking at there the last two digit. Last two digit jodi no chair bai divide thangkha hwnkha hwnkhe bo leap year. Thik hai? Jodi no chair bai thangkha hwnkhe leap year, jodi no chair bai thangya, jaise ki 2025, 25 to 4 ni table o thangya ble. Ede ba chair ni namta bai achukya, 26 bo chair ni namta bai achukya, that is why it's an ordinary year. Kok da bujikha? So ordinary year hwnkha hwnkhe chair bai thangya, leap year hwnkha hwnkhe chair bai thango. Now what is the specific, tei kisa tamo characteristic tong leap year wngnani? Thik hai? Oro jaise ki ang jodi no further o 2028 sikha hwnkhe mo chwng sai mana nangano mo twma year, leap year da na ordinary year. Thik hai? So this is again leap year. Bahai khe sai mankha, kyunki last ni two digit tam tong oro 28 tongna bla. Hwnkhe 28 to tamo chair bai thango. Hwnkhe chair bai thangma bagwi this is a leap year. Leap year hwnkha hwnkhe chini advantage ba tamo disadvantage ba bahai khe sai manai tai leap year da leap year ya. Je year o leap year, thik hai, a year ni February month, thik hai, February ni month bo 29 days o laio. Thik hai, example bai phunukgano, tamni chakhe leap year ni je year February month bo 29 tarik jora twi laio. Otherwise ordinary year hwnkha hwnkhe normally February, thik hai, bo 28 tarik o paio. Leap year hwnkha hwnkhe 29 tarik o paio. Iska example nadi tabuk ang nong bwskango no calendar twi haikha. Jaise ki yahan par dekho, 2026 mo last ni two digit wngna bla. Hwnkhe 26 to tamo chair bai thangya, hwnkhe chair bai thangya, hwnkhe tamo hin saka ordinary year. Hwnkhe ordinary year hwnkha hwnkhe nadi oro ni February month ni lahadi last digit oro bwswk wngjak 28. Clear? Hwnkhe 2028 last ni two digit tamo mo 4 bai thango, thangkha hwnkha hwnkhe mo leap year. Leap year ni tak February month ni date nahadi oro 29 tarik jora thango. So this is the proof. So ang nongno sai rikha leap year and ordinary year. Thik hai? Hwnkhe tangwi o concept sagra kha tabuk naidi, kaisa kaisa questions phaikha hwnkhe tak clearly bujiwano. Thik hai? Jaise ki this is the first question. Omo tamo wngkha January 1st, ang oro ha, January 1 tarik 2007. Omo leap year da na ordinary year? It's an ordinary year. Hwnkhe January ni 1 tarik 2007 ni mo twma bar tongmani, chini oro Monday tongmani. Fine. Hwnkhe what day of the week lies on January 1, 2008? Hwnkhe kaisa year same oro nahadi, oro mo bo January 1 tarik, tolani amo January 1 tarik. Thik hai, sudu year simi alada, kaisa hwnkha hwnkhe 2007, tai kaisa hwnkha hwnkhe 2008. Clear? Same date, kintu year hwnkha hwnkhe oro kisa different. Same date, year different phuru kaham khe muitu narwkdi, jodi no 29 days no chwng jodi no 29 February, 29 February ni 29 tarik no jodi no cross khai thangkha hwnkha hwnkhe je bar chwngno question o rijak, chwngno oro question o twma bar rijak ba, chwngno oro question o Monday hin rijak na bla. Bujikha, 29 February no cross khai thangkha hwnkhe je question ni bar rijak aboni loge 2 din plus wngnai. Jodi no 29 February no cross khailiya, 29 February no cross khaiya, mane 28 February o paio hai ta. Bujikha, aphuru wngkha hwnkhe 1 din barinai. Simple kok. Chini o question o tam tongmani oro bar, Friday tongma wngna bla. So it is given how much? Friday. Hingkha hingkhe chwng mo 2008 o thana nang tongo chini o question. 2008 ni sanwi tongo. Hingkhe 2008, 2007 ni simi 2008 o thana phuru ang oro 29 February no cross da khai thana nang naidi. Amo naikha hingkhe clear. 29 February cross wngya, karon oro 2008 ni mo January month no ang oro kwchai torok kha. February mas lai thangkha hingkhe se 29 February manna ble o je 2008 o. Hai de ba, o je January ni 2008, oro tongmo February ni 29 tabuk bo phaiya kho. Jodi bo 2008 wngkha chini oro leap year, kintu o leap year bophuru wngnai ba, jodi nang oro 29 February ro cross khai thangkai si. Bujikha, hingkha hingkhe ang mo January month no kwchajak. Hingkhe January month o jehetu kwchajak, hingkha hingkhe ang oro 29 February no cross wngliya. Cross wngliya hingkha hingkhe chini oro ni question o je Monday tongmani, obo taini bosoro hingkha hingkhe mo Saturday wngwi sinai. Kok clear da wngkha naidi. Thik hai? Sudu naijaknai o jaga 29 February cross da wngya. Bo option o tongo oro naidi Saturday, Saturday, is there any Saturday? Chini oro tam tongmani Monday, oh sorry, mo Monday se bwla na, ang Friday se hinwi swijago. So it is Monday, hingkhe Monday tongmani hingkha hingkhe mo Tuesday wng sinai. Thik hai? 1 tarik Monday tongmani, taini bosoro hingkha hingkhe mo Tuesday wngnai. Clear? Next tei kisa question. Twrwk twrwk bujina try khaidi, ang maximum questions khlaina try khayano. Jeski mo tamni saka December ni 8 tarik 2007. December ni 2007 wngkha Saturday. Ang date swijana nong bwskango bujidi. 8 December 2007. Twma bar mo Saturday. He da? Hingkha hingkhe aboni pore tamo same date ni kok swngwi tongo oro nahadi 8 December no. Kintu mo 2006 wngna bwla. Same oro naidi, oro o 2007 ni simi 2006 mo to ulta year se thang tong bwla ang. Previous year o se thang tongo. Previous year wngthung ba next year phano wng tongthung. Oro jodi no 29 February jodi no cross khaika hingkha hingkai, 29 February no cross khaika hingkha hingkai next year o thangphuru hingkha hingkai plus 2 wngnai, previous year o thangphuru hingkha hingkai minus 2 wngnai. So chwng oro previous year o thang tongo, 2007 ni simi chwng 2006 o thang tongo, ulta phaching thang tongo. But nahadi o 2007 bo ani ordinary year, he de ba, 2006 bo ani ordinary year. He de ba, hingkhe ordinary bai ordinary year o to 29 February hin kok ya ble, kono phano kwrwi. 29 February hinwi kono phano phaiya, khopjakma klaiya. Hingkhe jehetu 29 February no chwng cross khaina nangliya, chwng saka phaching thang tongo ba, reverse phaching thang tongo, sudu ekdin kominai. Saturday tongmani, oro wng thang sinai bo Friday. Thik hai? Hingkhe Friday bo option o tong, that is my option number D. Twrwk twrwk khe ani audio rokno bujina try khaidi. Onek important class choli tongo. Thik hai? Bujikha hingkai kahama, bujiya hingkha hingkai kisa difficult wngnai. But calendar to nango mar kheno. Thik hai? Chalo, next question. Taboni saka teisa, dekho dhyan se. Je 6 tarik March 2005, 6th March, January, February, March, 03, 2005. Twma bar obo Monday. Hai de ba, hingkha hingke same date da naidi oro, 6th March no. 2004. Same date kintu, sudu year simi different wngna bwla. He da? Hingkha hingke nahadi omo wngkha chini ordinary year, mo chini leap year. Thik hai, o bochoro 29 February tongo, thik no? Kaham khe kok bujina try khaidi. O bochoro 29 February thik no tongo. Kintu ang mo bo month o kwchajak nahala. March o swngna ble. He de ba, hingkhe March o jodi nwng tongkha hingkhe March ni swkang ni se February bwla. He de ba, hingkhe March ni swkang se February, hingkha ang mo jehetu ulta thang tongo. 2005 ni December, December ni swkang November haikhe ulta thang thang tongkhe se, aboni pore se 2004 ni chini ulta December, November, October khe thango nai ble saka o. He de ba, hingkha hingke 2004 chini mo leap year thik no. Kintu ang mo bo month o kwchai torokha, kwcharma jora ang oro March o kwchai torokha bwla, ang oro February ni 29 no cross khai saka o January rogo thangjaknai tongphuru hingkha hingke 2 din komi khamu. Clear? Jehetu ang oro 29 February no cross khai kono jaga thangna nangliya, bujikha? Hingkha ang oro sudu ek din kominai. Thik hai, Monday ni simi ek din komikha hingke Sunday wngnai. Kok clear da wng naidi. Thik hai? So questions rok book o bo tongo chini. Ang haino koyekta book ni nakha jate norok teibo bujidi, practice khainai teibo idea clear wngdi hinwi nai. Bujikha? So this is option number A is the correct answer. Thik hai? Clear khai naidi, 29 February ni se concept oro do. Ek ekta channel o ek ek rokom kok sao no, ang ani petra use khaio. Muitu narwkdi, kaisa year ni simi tei kaisa year same date tongphuru. Thik hai, next year o thangkha, 29 February no cross khaina nangliya. Hingkha hingkhe ek din barinai, 29 February no cross khaikha hingkha hingkhe dui din barinai. Suja kok. Thik hai? Chalo, next question. Jaise ki mo, again different type of question. Kaham khe bujidi, tamo hin saka, the calendar for the year 2007, hingkha hingkhe tamo will be same for the year. 2007 ni calendar bai bo phainai bo year ni calendar hubahu same to same hin sao. Thik hai, hingkha hingkhe mo bahai khe khaina nang. Again, the concept is leap year and ordinary year. Bujikha, hingkha hingkhe mo tamo chini 2007. So 2007 chini tamo ordinary year. Thik hai, ordinary year hingkha hingkhe 2007 no hingkha hingkhe 1 odd day. Tangwi o 1 odd day ang ulo sawano 2008, aboni pore 2008 bwswk 2 odd day. Karon mo leap year, leap year hingkha hingkhe 2 odd day wngo, ordinary year hingkha 1 odd day wngo. 2009 hingkhe 1 odd day, 2010 again teisa 1 odd day. Clear? 2011 again mo wngkha chini ordinary year, odd day, 1 odd day. 2012 mo wng tongkha ani bwswk leap year, jehetu 2. Bahai khe leap year hin sai mankha, last ni duita digit baro, baro chair bai bak thango. Thik hai? Acha. Osuk jora tei karing nagra kha do. Karing na bai pai oro je chwng 1 odd day, 2 odd day hin karing ya de ba. Oborokno chwng plus khlainai. Bujikha, plus khlainai answer 7 eba 14 eba 21 mohai number phaina nangnai. Mane suja kok sat ni namta bai thanai jat phaina nango. Clear? Jodi no sat o kwchaya, aat wng thangkha, aat wng thangkha hwnkhe 14 da mili naina nangnai. 14 miliya, by chance khaite khaite 15 wng thangkha. 15 wng thangkha hwnkhe 21 no da mili milina nangnai. Check khaina nangnai. Bujikha? Hingkha hingkhe oro tabuk tam rijak tong nahadi. Ang oborokno plus khaikha 1 plus 2 hingkha hingkhe oro 3, 3 plus 1 4, 4 plus 1 5, 5 plus 1 6, 6 plus 2 hingkha hingkhe 8 wng thangkha. Hingkhe tamoni saka ba 7 o bathak manliya bwle ang oro. 7 o bathak kha hingkhe chwng tai khaina nangla khamo. Hingkhe jehetu ang oro 8 wng thangkha, 7 o bathak liya, ani tabuk next target tongna nangnai 14 o da bathagwi. Next target tongna nangnai 14 o bathak rinani. Hingkhe 14 o bahai khe bathak wngnai, 2012 ni pore 2013 phai wngnai, 1 odd day, 2014 teisa 1 odd day, 2015 1 odd day, 2016 teisa hingkhe 2 odd day. Plus khai nai ograna. Thik hai, bwswk phaikha. Sakani simi teisa naidi. 1 plus 2 3, 3 plus 1 4, 4 plus 1 5, 5 plus 1 6, 6 plus 2 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 iko nahadi. Oro 2016 o thangwi ano oro 14 phaikha do. 2016 jora twi ang plus khlainai 14 phaikha. Hingkhe jodi no 2016 jora twi thangwi nai jodi no ani 14 phaikha. 14 phaikha na bwla? 14 phaikha khe 2016 ni pore ni je year, jaise ki ani 2017, hingkhe omo se chini question o je 2007 rijak tongmani, omo bai same year wngo. Thik hai? So bujina try khaidi, video no tei kisa soton sotonwi naidi. Puila 7 o da mili naina nangnai, 7 o miliya hingkhe 14 o da mili naina nangnai. Hingkhe je year no plus khlainai 14 phaiyo, a year ni next year, jaise ki 2017, abo bai chini question ni 2007 tai 2017 wngkha same. Thik hai? Mo already TPSC ni combine one o bo phaijak, different year bai, 2011 da 2015 mo hai tongmani. Thik hai? So kaham khe buji naidi o question no. Thik hai? Chalo, moving to the next question. Bwswk time, chalo, tai kaisa question khai mankho. Jaise ki mo wngkha IBPS ni question, tamni saka iko. The calendar for the year 2009 will be same as that of the year. Suja kok 2009 bai bo calendar year same same solai solai hin sauka. Buji khana tau question. Thik hai, why it is important? The concept clear khaidi. To tamni saka ba 2009 ni simi suru wngnai, je year ni kok sajak a year ni simi no suru wngnai. Hingkhe 2009 wng tongkha ani oro 1 odd day, 2010 wng tongkha mo ordinary year ni bagwi 1 odd day. Bar bar sai tongo. 2011 hingkha hingkhe teisa ordinary year, 1 odd day, 2012 hwnkha hwnkhe leap year 2, 2013 hwnkha hwnkhe 1. Tabuk jora tei plus khai naina khe naima wngkha. 1 plus 1 2, 2 plus 1 3, 3 plus 2 hwnkha hwnkhe 5, 5 plus 1 6 siko. Hwnkhe 2014 again ordinary year 1. Tabuk jora tei jotono plus khai naidi, 7 da phaigra kha. 7 da phaikha naidi, 1 plus 1 2, 2 plus 1 3, 3 plus 2 hwnkha hwnkhe 5, 5 plus 1 6, 6 plus 1 7 phaikha. Hai de ba chwng oro jodi no 7 se manwi paikha, hwnkha hwnkhe chwng tei 14 no milirina nangliya. So ang oro 7 already manwi paikha, tai ang oro 14 ni bagwi tai naina nangliya. Thik hai? Hwnkhe tamni saka je jaga 7 milikha ba 14 milikha, thik aboni next year no. Hwnkhe 2014 ni pore bo year phaima klai chini 2015 phaina bla. Thik hai? Hwnkha hwnkhe 2015 bai se 2009 ni calendar same wngo. Kok da bujikha naidi. 2009 ni loge 2015 ni calendar hubahu. Tarik to tarik, date to date, bar to bar miliri naidi norok calendar khulugwi. Kok da bujikha? Thik hai? So, tini tai khailiya o class, jodi no bujikha hwnkha hwnkhe definitely like, share and subscribe khaidi. Oboni next part immediately no twi hayano. Norok jodi no bujikha, kaham response hwnkha hwnkhe definitely dakti twi hainai. Thik hai? So video no definitely chajak kha hwnkhe like, share and subscribe khaina ta pokdi and share khaidi chini borok rokno as maximum as possible. Aswk no. Chalo. Thank you.